Mallar hazır mı? Hazırdır, hazır. Sen, Venediklilerin keseleri hazır mı? Onu de. Bunca işi neden babandan gizli yapıyorsun anlamıyorum. Gizli olmasaydı heyecanı kalır mıydı? Ayrıca her şeyi de merak etme Simon Efendi. Beyim, Doğan ne vakit gelecek? Vazifesi bittiği vakit Turgut. Hacı Turyan. Buyur beyim. Seni azat ettim. Dilediğin yere gidebilirsin. Beyim. Beyim. Sana borcum vardır beyim. Borcumu ödemeden gitmek bana zul gelir. Hoş. Ne gidecek yerim vardır ne de halim. Beyim, müsaaden olursa seninle obaya gelip sana hizmet etmek isterim. Hem ben hala senin köleniyim. Kim bilir, belki bu ihtiyar minnetini gösterecek bir yol bulur he. Senin sadakatin de, hayır duan da bana yeter Hacı Turyan. Bundan gayrı dilediğin kadar misafirimsin. İstediğin kadar obamda kalabilirsin. Tanrı seninle olsun beyim. Kızım. Çok yorgunsun. Dinlen biraz. Gözüme uyku girmez ki ana. Ertuğrul Bey'imin bizi bu beladan çekip çıkaracağını bilirim. Lakin oba çok kolay pes ettiler. Olur da soluğu kesilip gitmek isteyen olursa halimiz nice olur. Destur var mıdır Halme Sultan? Gel Banu Çiçek. Beni emretmişsin. Buyur. Sen bize Doğan Alp'in emanetisin. Lakin Doğan Alp bugün ettiğin sözleri işiteydi. Gereğini kendi yapardı. Ben ettiğim sözlerin arkasındayım. 2 yaz geçti Halme Sultan.